Hika nang cu Khrihfabu tampi a palmi le a hmumi Pathian rianṭuantu a tampi hmumi na si bantukin Pathian rian kan ṭuan cionak, an ṭuan cionak in nangmah hmuh ning ah Laimi Pathian rianṭuanmi vialte hi kanmah le kan thlarau laksawng theih bu a ṭuanmi ma kan tam deuh hnga, thlarau laksawng fiang hua lo i a ṭuanmi dah kan tam deuh hnga ti kha nangmah ruahnak te kha. Si ka ruahmi hi a hmaan ko lai te ka ruah. A caan ahcun kan ruahmi a hmaan lomi zong um lai nain atu na ka halmi hi cu ka ruahmi hi a hmaan bak lai te ka ruahmi si. Zeicahtiah cun kannih Laimi cu Pathian bia kan pemhnak hi nai te lawnglawng a si caah tu ka chim laimi a hmaan lainak a si. Cun Laimi majority a tam deuh hi piangthar lo bu lawng tein si caah khan ka chim laimi hi a hmaan lainak a si. Cun atu i thlarau piangthar bu hmanh ah hin thlarau laksawng le thlarau theitlai hi a thleidang khomi Khrihfabu tlawmte lawng an si. Piangthar bu ah hin hi Pentecostal thlarau rianṭuannak a uar taktakmi bu le bang kha cu an i fian lo ning a zual hoi chapa. Khathen a si tikah atu ka chim laimi hi a hmaan hrimhrim lai. A hmaan lainak cu nihin i Pathian rian a ṭuanmi minung a tam deuh hi hi cu ka laksawng bak a si ti a ṭuanmi nak nakin Bible siang ka dih ka ṭuan ve awk si ti a ṭuan deuhmi lawngte hi zakhat ah 99 hi cu kan si lai tiah ka ruah. Fial ruang le lahkhah ei duh ruangah. Oh, cun fial zong a si lai. Cun a lahkhah pawcawmnak kha cu a dih ka atu chan ah cun a va si ti lai lo nain a ruang phunphun phunphun ruangah pau siang ka kai ve cu ta ka ṭuan awk si ti a ṭuanmi hi a hlei takin hi kan unau hna lakah cun a si dih ko lai tiah ka zumh ko. Pian hmanh pian thar lo ahcun zei laksawng ve awk kha cu khi a va hla khi a va hla tuk ceih lo ding khi kan ceih ti awk khi si.